Salute à tutti, digià u nostru ultimu ritrovu d'È campà quì in paese d'Erbaghjolu, nant'à RCFM. Per compie dunque a nostra spassighjata in stu paese di a pieve di a Rogna, ritruvemu nant'à a so splutazione un purcaghju è vaccaghju, si chjama Dumenicu Terramorsi. RCFM, È campà quì. U mistieru l'emu sempre fattu, cù u mo babbu, c'era u mo babbone, nò, facia què. È bon, dopu hè statu cusì, vulia fà sempre què. È bon, sò natu nentru è ci sò statu. A furmazione l'aghju fattu in Borgu, dopu in Borgu ùn aghju micca avutu u mo stage, è po l'aghju fattu un annu in Corti. Allora eiu facciu e vacche è uni pochi di porci nant'à pè, i vendu per a mo mamma, per a charcuteria. L'aiutu hè famigliale, un'intrapresa famigliale, charcutemu, è a vendimu per u paese è ad altri clienti. U mistieru hè bè, ma hè assai, hè duru per e muntagne, perchè noi ùn emu micca assai machine, è cum'è dopu à manu hè assai duru. Sò cù u mo babbu, mi dà un bellu colpu di manu, è po hè famigliale, femu assai, ci sbrugliemu. Allora, campà, si campa bè in paese. Ci hè a libertà, enfin, ùn emu micca patroni. Digià, hè bè per noi. È po dopu campà, si campa bè, si puderia campà megliu, ma si campa bè. Ci hè a ghjuventù, ci hè, è què hè a forza di u paese, digià. È ghjè un bè, ci hè un bar, ci hè dui bar, è un snack, chì hè apertu avà. I mo prugetti, bon, cercu à migliurà l'esplutazione, per menu furzà, per l'anni chì vene. È bon, videremu, ci hè à sperà, s'è u zitellu ripiglia, videremu per l'avvene. Eccu, hè cusì chì si compie È campà quì in paese d'Erbaghjolu. À ringrazià vi à tutte è à tutti, à sapè chì ci ritruvemu da quì à pocu in un altru paese. À prestu. RCFM, È campà quì.